Bunga' kadanku, kukua tabe' lako olona bapak-bapak pastor, suster, frater, lako olona to parengnge', lako olona to ma'parenta, lako kupoindo'na kupoambe'na, makalima'na lako kita mintu' massola nasang tu limbong lan te inang pamasussan ma'karen totemo. Kukua maikomi massola nasang, tapama'tanni okota, tapasakka kaleta, tasisonda sipassambayangan, pangandoanni denno upa' natontong pangrondonna Puang Matua, passakkena Puang Matua lan allo katuoanna unnorong untingayo te. O Puangku, Sulo Lalan 237, lembaran nomor 1. O Puangki, mintu' torro tolino, Kamumoto tu mampamala'biki, Kamu duka sedanan rannungki, lan katuoan, lan kamateangki. O Puangki, Puang pela'bakki, Kamu manna kaparannuangki. O Puangki, Ambe'na to madose, pabattami dikka' tu penaangki. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Denno upa' na kamarampasan dio mai Puang Ambe' to makuasa, sia pa'kaboro'na Puangta Yesus Kristus sisola kamatotoranna Puang Penaa Masallo'. La sitiro lindo to tumampana, to tumampana. Sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Tuhan beserta kita. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Santo Markus. Setelah lewat hari Sabat, Maria Magdalena dan Maria ibu Yakobus serta Salome membeli rempah-rempah untuk pergi ke kubur dan meminyaki Yesus. Dan pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu, setelah matahari terbit, pergilah mereka ke kubur. Mereka berkata seorang kepada yang lain, "Siapa yang akan menggulingkan batu itu bagi kita dari pintu kubur?" Tetapi ketika mereka lihat dari dekat, tampaklah batu memang sangat besar itu sudah terguling. Lalu mereka masuk ke dalam kubur dan mereka melihat seorang muda yang memakai jubah putih duduk di sebelah kanan. Mereka pun sangat terkejut. Tapi orang muda itu berkata kepada mereka, "Janganlah takut. Kamu mencari Yesus orang Nazaret yang disalibkan itu. Ia telah bangkit." Tomatuangku sangsiuluran sola nasang lan Tuhanku sengsaramu membawakan selamat, menyucikan dosa dunia, membersihkan hadapan. Marorrong tarangi lan mai pa'basan Injil makaraeng totemo tu diona kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai alla'na to mate. Dipokada lan mai te pa'basan Injil makaraeng totemo, diona karangganganna baine da'dua pekutanan. Kumua kamune'ta pa'pasusian. Kemmi la dikua da'dua katanan. Kumua sisayuran kumi kadatuan suruga, na mitui tu katan katuoan lino. Tomatuangku sangsiuluran lan pa'kaboro'na Puang. Iate tomatua masaimo taru-taru. Ianna kenna la susi kita bang. Ianna la allo Minggu kira-kira la nakua, pura lo para ma'gereja ganna massambayang na io banua la kurangi para kenna pokadai satu pengantar dong itu kadanna Puang Matua kumua. Pala sule mo aku, pala sule mo kita langngan banua, tama to banua na pala sule mo aku langngan Puang Matua. Semakin meneguhkan iman kepercayaan saya. Dipokada lan mai te Injil. Kumua denpa batu kapua untutu' te kaburu'. Iate tomatua, tae'mo batu kapua la ussakkalanganni la sitiro lindo to tumampana lan kadatuan suruga. Kua tompona nakua, sa'tu marato, onna malemo. Saba' dikutanai dikua nakua la sulemo akunna. Dikua la sulemi kita mato panonta, nakua la sulemo ulang Puang Matua. Biasa tu kita to ma'patongan. Bahasa brokenna raka to mangura, kada baruga raka. Nakua inda maraeng kita suruga, inda maraeng sule domai. Biasa kukua, kenna di siamo natassu io kudukku te, tampeanni te lino. Taragukan tu diona kadatuan suruga, kalimbangunanna, torro tolino mialla' to mate. Tapi iate tomatuanta, ke kutiroi lan perjalanan kapatongananna. Kukua da'dua te kutana kenna la isorongan lako te nene'ta selama tuonapa. Kukua nene'ta. Umbanna miala. Menangku mulan te lino. Misayu kadatuan suruga, nala spontan nakua, ke kutiroi pa'lingkan katuoanna. Nakua, biran sayu na te lino daripada kadatuan suruga. Dia tidak pernah mengkhawatirkan kehidupannya. Kepada anak Yesus napae, karangganganta mo lan te lino, kamatakuranta sayu te lino, tau runga sitoyangan Puang Matua. La siumpu'ki Puang Matua tapi buda-buda bang pareken-rekenta lan allo katuoanta. Tapi kutiroi te tomatua, biasa kukua, la morai ti pudukku, apa kukua nuko arkenna tenanna ia. Dia tidak pernah khawatir tentang kehidupannya. Mungkin tae' nabasai te Injil karena tomatuamo. Apa lan katuoanna, tuo tu kadanna Puang Matua. Tomatuangku sangsiuluran sola nasang lan pa'kaboro'na Puang Matua. Makaraeng totemo da'dua karangganganna penaanta, kekhawatiran dalam kehidupan kita. Kekhawatiranta kumua iate tomatua nasangisungan siaraka sola to tumampana lan kadatuan suruga, sola mintu' to masallo' sia malaeka' sia Indo' Santa Maria. Lingka katuoanna umpebaliki makaraeng totemo. Kada terakhirna lako ampona, nakua, "La solomo aku langngan, la solomo aku sola tu tumampaku Puang Matua." Kekhawatiran kedua, selama te pirang-pirang allo buda bang karangganganna penaanta, dikua na la naapami, na la naapami. Namalemo te te indo' takamasei. Tandota kumrampo tongan tu Puang Matua, allo mintu'na den tu katuoanta. Mintu' tu apa takhawatirkan. Tae' nala dadi susitu apa nakarangngan kerenangta. Sangadinna iatu kamarampasan tontong la tontong lalu mintu'na lingka katuoanta. Tomatuangku sangsiuluran sola nasang lan pa'kaboro'. Kondi te kadanna Puang Matua tarangi tu punannoanni lako kita mintu' massola nasang, mungkin tang maleso-leso. Tokko denno upa'. Dandi Penaa Masallo'na Puang Matua, ada pae Puang Yesu la malena'. Ala pada kupeta'dangkumo lako Puang Ambe' to makuasa. Misa' Roh penghibur, Roh kebenaran. La kupasayangkumo na tontong untuntungkumo lako lalan pa'poraianna Puang Matua. Kumua denno upa' na mengkarang tu Penaa Masallo'na Puang Matua lalu mintu'na allo katuoanta. La tontong umpatuduki, la tontong sitadoan lima, la tontong sibempekamammi, tasiara'kanni ko lako lalan pa'poraianna Puang Matua. Na kamarampasan tu ta'anga, la rampo lalu mintu'na allo katuoanta. Na iatu karanggangan-karanggangan lalu allo katuoanta bisa tertepis. Maimokomi, tontong sipassambayangan. Biasa kukua ke anu, iate lino totemo, ke den karangganganna penaanta, maraya mangki, mui olo Amerika tae' duka tamassambayang bersama. Sitelpon bangsiami dikua, manu-anu penaangku kusa'ding, tang manaman-naman kusa'ding. Dikua, umpamo la takuate, tasiumpu' Puang Matua mai komi tamassambayang. Demo itu HP pako killi-killi dikumpui. Lan misa' waktu, lan misa' kesempatan. Iamoto mai komi Matius ulu Jakarta, ongku Pengarandan ulu Pare-Pare, Seli Niko Tinjadu Samentu, Mama Eta, Pak Yonas, bisa bersatu dalam doa. Natapatongan tu kita, tu ma'patongan lako Puang Yesu ma'tete lan iman Katolik, iate mai tu mendolo lambang. Nakua tu kada to matua, nakua, ke membali Puangmi, ba'tu nakua ke sangisungammo Puang tu tumampana lan kadatuan suruga, mendadimo to masallo', ia dukamo lan panganduangki. Ba'tu nakua iman Katolik, iamo malaikat pelindungta. Nakua duka pattau ma'aduliang ke nakua apa la arti sebuah nama. Nama itu sangat penting. Tala lompo sange itu sanga-sanga to masallo' lan sura' madatu dengan. Tata tala satuan. Ialah malaikat pelindung kita. Iamo dandinna Puang Yesu te. Takoe. La malena'. La kupeta'dangku langngan Ambe' to makuasa. Tu Roh penghibur, Roh kebenaran yang akan selalu menuntun kamu dalam kehidupan. Tae' na roh penyesat. Iamoto tatontong bang iatu kita to ma'patongan lan gereja Katolik, mengimani iman Katolik. Matantu bang itu dikua doa-doa Angelus, doa malaikat. La tanai pamatotoi te penaa nabengki Puang Matua. Lan te kale penaa batang kale ponno kamalamman, den penaa, den Roh Kudus. La tapamatoto' ullendui kasiumpuranta Penaa Masallo', lan lu mintu'-mintu' kesempatan. Tomatuangku sangsiuluran sola nasang lan pa'kaboro'na Puang. Maikomi lan te attu den batu lako. Tatontong sipassambayangan misa' sola misa'. Te karanggangan lalu penaanta bisa terservis. Denno upa' na la dadi susito. Amin. Siapa renungan tu kadanna Puang Matua. Maikomi mai, tate dari tu siulu' sola nasang, maikomi tamassambayang langngan Puang Matua Ambe' to makuasa, tu mangka umpamalimbang Yesu Kristus dio mai kamatean, tu mendadi sangka' lako kita mintu' to ma'patongan. Tapassambayanganni inde nene' ba'tu indo' Albertina Sampe ba'tu nene' Eta. Denno upa' anna iatu banne katuoan marendeng tu mangka Naba'gianni Puang Matua tonna tarima pa'dioran masallo'. La nasundunni Puang Matua anna tarimai mentama kasiturusanna to masallo'. Kipalaku, o Puang, tarimai. Tapassambayangan dukai lako Puang Matua, anna pagarri' kedenni kasalanna sia lindo dao kadatuan suruga. Kipalaku, o Puang, tarimai. O Puang, kikilalai tu anak ampona sia siulu'na, sia kita mintu' rapu tallangna, na iate kamasussan la napopembali Puang Matua kaparannuan lan te attu la dipatulako. Kipalaku, o Puang. Mamaseimi tu mintu' to mennolo lambanmo lako kalemi, sia passakkei te mintu' to umpogau' pa'inan melo sia pa'tunduan lan te kamasussan iate. Denna upa' anna untarima ba'gi lan kadatuan suruga. Kipalaku, o Puang. Te allo iate sia la dipatarru' pamasiang lan allo pa'kaburusan. Denna upa' anna Puang Matua tontong umbungkaranki' lalan, anta meloi lako inan kapelayoanna te nene' ba'tu indo', la sitammu Puang dao maso. Susimoto tu pangandona taummi tu dipakendek nati olomi, umpotete Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sisola kamu Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Ulangkai embun pagi dalam resah hati, menyibak kaum nan sepi. Di manakah Engkau Sarak sa'temo mamaran mata kematian inde indo', inde nene', Albertin Sampe, ba'tu biasa disa'bu Nene' Ita. Lan mai tangnga-tangngana pa'rembuan, lan mai te tondok, lan mai kombongan, iamo pa'rembuan, tae' senga'na tino ussoranni, iamotu kamu lembe' Puang Yesu, itu situru' lala-lala pa'poraiammi, situru' tu isanna la napogau' mapangata' lan lu mintu' sulapa' katuoanna. O Puang, da' mitiroi tu kamalamman katolingoanna, la napomelona, la patang kalena, lako anak kampona sambali nasang tondokna. O Puang, benni kapelayuan masai lako inde nene' kikamasei. Amin. Pasitaranakki arrang kalimbangunanna Puang Yesu. Amin. Denno upa' napassakkena Puang Matua lempan tama banuammi, tama pa'rapuammi simisa-misa sia lako kita massola nasang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Tapauku' tu kamelombanta, tamenani Ratu Rosari, madaba. Ratu Rosari, Bunda Tuhanku, Engkau melahirkan kami dunia di depan takhtamu, rakyatmu memohon, bantulah kami Maria, bantulah kami Maria. Ratu Rosari, Bunda tersuci, dengarlah nada pujian rakyatmu, dengan teguh hati berserah padamu. Lindungi kami Maria, lindungi kami Maria. Ratu Rosari, Bunda Pengasih, selamatkan kami dengan rosarimu. Doakan kami Maria, doakan kami Maria. Kurre sumanga', la'bi'pa karapasanta massola nasang. Informasi dari gereja, kumua masiang la dipogau'mo tu misa requiem, beda stasi Rante Bogian, jam 8.30. Jam 8.30 atau 8.30. Maka lako keluarga, tapainai tu mantai sebelum waktu dipamantantu. Ya, karena buda tu mulai Bapak Pastor bertugas, maka kita tepati waktu jam 8.30. Ya. Kemudian bagi umat, silakan mengambil bagian dalam dukungan doa. Antai tu tomatuanta tama gereja, kenapa menerima bagi perkatuan pada Tuhan surga. Sitarru'na acara patula-tulai nante mabukto temo. Ena den tu dari parampo jomai tama parenta, den attu penyampaian dari pemerintah setempat atau pemerintah, dari parampo, attu kisorong atau Kalau tidak ada, nanti mungkin menyusul dari Rappo. Kada sambuku jomai wakil keluarga. Tomatua Bapak Nesto. Kurre sumanga' tu attu kan. Pamessimanna rokko lengkararangta sola nasang. Waktu pakalian rinding lako kalekona manangnga. Waktu pessimanni lako PKB. Belanna Umpatiri datu komi, katangka lembang komi, tontong raka nalako Iken sola pastor tu mangka tomba-tombai gereja la mendadi sambungan pudukna Puang Matua, Puang Yesu, la umparampoi karewa kaperannuan. Eka tabe duka lako suster, ya, itu kita massola nasang. Kombai samai ma'basa Toraya, napa bela ma'basa Melayu apa aja. Izinkan kami keluarga besar untuk menyampaikan isi hati kami di tengah-tengah suasana duka yang kami hadapi. Walaupun kami berduka karena ditinggalkan oleh orang yang kami kasihi dan mengasihi kami, tapi kalau kami melihat sekeliling, kami sungguh merasa terhibur dan merasa dikuatkan. Lebih-lebih setelah mendengarkan renungan firman yang disampaikan oleh Pak Maes tadi, pengantar kita. Nakua bahasana kemei solaku mangka berada masalah tim. Nakua nulla mala de morte. Nakua tae' na dipokada bang karakena to mate. Labiran dirinduanan tu melona. Kan oleh kesaksian hidup almarhum, maka barangkali tidak ada salahnya kalau saya mengatakan untuk memberikan kekuatan kepada Pak Maes bahwa bahkan kami yang pernah sedikit belajar homiletika, justru khotbah yang seperti yang disampaikan oleh Pak Maes tadi, itulah yang didambakan pada saat-saat seperti ini. Khotbah yang sungguh menyejukkan, sungguh menguatkan, sungguh menghidupkan. Dan dalam hal itu, saya ingin mengatakan bahwa Pak Maes berjuang terus untuk seperti saya katakan tadi malam, mungkin selama hidupnya almarhumah ini banyak melakukan hal-hal yang mungkin tidak berkenan di hati kita. Biarlah kita serahkan semuanya kepada Tuhan dan Tuhan yang menempatkannya secara benar dan baik, sehingga semuanya yang terbaiklah yang kita ambil dan yang buruk kita buang. Saya kira demikian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Biarlah Tuhan yang membalas semuanya secara berlimpah. Terima kasih. Si bisa dia tiba-tiba. Kurang tenaga kerja jo boko sehingga ya, nah ini yang patut kita beri jempol. Ya, pelayan setia. Menenangkan diri sebelum kita menikmati hidangan yang disediakan oleh keluarga. Terlebih dahulu marilah kita memohon berkat Tuhan. Marilah berdoa dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Allah Bapa yang Maha Kasih dalam kerajaan surga, dalam suasana duka cita yang kami rasakan bersama dengan keluarga di tempat ini oleh karena kepergian orang tua kami, nenek, kami panggil dengan Nenek Eta, beberapa waktu yang lalu. Kami bersama-sama berkumpul di tempat ini, ya Bapa, untuk memohon doa agar kiranya Engkau menganugerahkan rahmat tempat ini menyediakan makanan dan minuman untuk kami nikmati bersama-sama. Berkatilah makanan dan minuman ini, semoga dari dalamnya kami memperoleh kekuatan bagi tubuh jasmani kami. Ini kami sampaikan kepada-Mu dengan perantaraan Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.